każde zdjęcie osobno trzeba ustawić, więc my dużo musimy posiedzieć przy samym ekraniku, popatrzeć jak to wygląda i... Nie wypowiadaj słów, mój jeż nie jest łatwy. Ja nawet masz... Jesteś zajebisty, bo ja zapomniałem! Także potem... Kurwa, nie wierzę, że ty pamiętasz. Ale dobrze. Słuchajcie, teraz... Idziemy do tej ławeczki, bo zaczynamy od tej ławeczki. To, żebyś ty podeszła sobie tutaj. I wszystko jest wolno, więc stoisz. My sobie nagrywamy jak stoisz. I wyciągasz do nich rękę. Po prostu, dobra? Ten kadr i tak wszędzie ustawić. Ale ty masz takie w ogóle taką... Już mówię, żebyś tak się starał robić to w taki sposób, wiesz, bardzo dynamicznie. Tak, nie? Że mocno schylony. Obraz mi obrudzisz złotem. I te, wiesz, nawet nie musisz tego sypać, bo wiesz, my tam... Myślą, że my jakieś rapsy kręcimy na pewno. No bo kręcimy rapsy. W sumie tak. Dobra. Akcja. O, jak ładnie. I przytrzymać i wtedy wypuścić jakby delikatnie to jest sama dym. bluza, więc ja nie Ale wiem, czy to jest to... konieczne, Poczekaj, nie? muszę włożyć najpierw do ust. Tak, Tak? przycisnąć, wciągnąć Patrzcie, no. i delikatnie wypuszczać. Ja pierdolę. No, jest zimno. Chyba rudzisz. Trzeba by się ubrać. Się ubrać. Dobra, okej, będziemy musieli to zrobić jeszcze raz. Na pewno. A ja się mam cały czas patrzeć w próżnię? Nie, jak pana... I uśmiech taki na zasadzie spokojnego, wiesz, masz, nie? No. Bo tam skoczyło takie... Co się dzieje? Co się wyczynia? Wyciągniesz tabakierę tutaj. Dobrze się dzieje. Z tyłu mamy, jak to... Prosto. Pokażemy sobie. No. I jakby mega powoli płynny ruch do góry i jakby z obrotem wokół właśnie osi. Zrobimy tak, że... Słuchaj, tutaj. No, żeby nie było. No dobra. Taki młody i zobaczymy. Chyba nie podciągnę. Ale nie było ze zwisu. Ja oszukuj. O! Nie weszłeś. A ja mam długie ręce! 3, 4, akcja! Super, ślicznie, dziękuję ci kochana, zrobimy... Biegniesz i dasz mu tą tabakierę, którą ja mam, dobra? Tą, którą ty wcześniej złapałeś, tak, że ty już ją znam, to jest rekwizyt. Trzymaj, pilnuj go ładnie. I jak będziesz szła, to Dorian wyciągnie od ciebie rączkę i musisz mu ją dać, dobrze? Dasz mu tabakierę. Co? To już za daleko. Patrzcie na wujka Doriana. Akcja! Raz, dwa, trzy. Patrzcie. No, jakieś akcyjki zrobiliście dobrze z kolegami? Jakieś odbiory piłek miałeś? Tak? A jakieś słupki, puszeczki mieliście? Tylko bramki do szczęścia, mówisz, jednej zabrakło. Ale dobra zabawa, nie?
To najważniejsze jest, żeby uczestniczyć w grze. Żeby uczestniczyć w grze, żeby grać, a nie żeby stać i patrzeć jak oni grają, nie? To jest najważniejsze. Nie, do rana. Tam sobie powolutku. Nawet sobie kołuj. Nie widzę normalnie obiektywu, tylko takie widzę lustro. Czy to jest normalne aby? Czy to jest jakieś nietypowe? Dawaj, ja podaję jakiś kawałek. Dobra, a możesz zrobić na przykład jeszcze jakiś zoom albo coś takiego? Jeszcze jak Gandalf. Mam swoją laskę, jestem czarodziejem i... Stary dziad! Dworcowo pomyśleć, nie? Szeroka, fajna, zabudowa stara, szczególnie na tą stronę tutaj, tą lewą naszą. Dobra, wracaj! Wracaj, Dorian! Projekt jest generalnie projektem drogi jest. To jest drogi projekt. To jest projekt, który nie o tyle jest kosztowny, co faktycznie Ja za niego płacę. co faktycznie pokazuje człowieka, który naprawdę zmaga się ze swoją życiową drogą. Mamy dużo ulic, mamy dużo kaszubskiej mocy i kaszubskiej siły, pogańskiej kaszubskiej siły i kaszubskiej mocy i przyznam szczerze, że może być, nie wiem, grubo, całkiem grubo. Dokładnie, ktoś za to wszystko będzie musiał zapłacić. To ty, podatniku. To ty Ja słyszałem, że oni mają całkiem dobrą walutę do tego. W dytkach dają. Jeszcze raz, Jeszcze raz! Akcja. Na uszach, muzą, mikrofon.
są w stereofonie ustawione i jadą, wiesz, nie wiem, z osobna, chór nagrywał. 4 spani, nie? I żeby to miało też fajną harmonię, fajny efekt, Chociaż nie? mnie tam nie ma, ja tam jestem. Jak teraz tą przerwą robię. Ja czuję pan oddech na ramieniu. No właśnie. Gadam do ucha, to Cemele co zażyć, cemele co zażyć. No, raz, dwa, trzy, cztery. Cemele co zażyć, cemele co zażyć. Nam tak nie wiedzieć. Zobaczysz, teraz przyjdzie Szymon, to będziesz chciała z demele zadzieć. Cemele co zadzieć, cemele co zadzieć. Cemele co zadzieć, cemele co zadzieć. Cemele co zadzieć, cemele co zadzieć. My nie śpiewamy drugiego. My nie śpiewamy drugiego czonu, nie nie szkodzi, wejdziemy. nawet lepiej, że dłużej zaśpiewane. Nie, tylko my po prostu z naszego do drugiego czonu nie wejdziemy. Dobra, Nie wchodzimy do góry. To spróbujmy na tą partię tutaj nagrać to, co z Szymonem zostało wypracowane, nie? To też, to super brzmi. Czyli bez tej przerwy. Spróbujmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i... No, w tym przypadku, jak tu będzie zrobione tak za dobrze, to nie będzie za dobrze. O, masz. No, to my mamy tak, zobaczymy, charakter nie jest najważniejszy. No zobaczymy. do przodu. Się to prześmiało. Cześć. To jest piątka. To też mam taką córkę. Nasze kolędowanie. Na smalec powinien się jechać. Może szybę opuścić. Szybę, Edek. Szybę odkryj. Szybę. O ty masz być widać. Przechyl głowę jeszcze. Dobrze. Chcesz fragment fali, chcesz kawałek góry? Weź, starczy dla każdego, chcesz kawałek góry? Masz, weź, bryzę, cząstkę chmury. Starczy dla każdego.